Finans ministerliin çıkışlarına görä, 2021-ci yılda devlet 44,8 milion ley kaybetti bu takım studentlerin beterinä, angıları türlü sebeplerä görä üürenmeyi braktılar. Sade bir üüretmä kurumu 39-dan harcanılmış paranın bir payını olabildi çevirsin. Laf gider energetika hem elektronika merkezi için. Komrat devlet universitetindä dä bu takım olaylar vardı. Nicä nışannadı Komrat universitetin rektoru Sergey Zahareya, onnar da bu sebeplän baalı dava kurumuna kimi danışmakları yazdılar. Bizdä dä oldu ölä, ani kimsey geldi, devlet bücet erini kazandı, da sora bir yıldan sora gitti. Ama neçin gitti? İstämeer üürenmää. Biz bu eri verecez bir başka çocaa ya da kıza, angısı kayıldı üürenmää orada. Ozaman onun yoktu parası. Lääzım burada, lääzım bizim bu gençleri hazırlamaa. Hazırlamaa neyä? Ani onnar lääzım alsınnar kendinä bir yük. Bilsinnär, sän geläsin üürenmää bu zanaata, sän bu zanaatı lääzım başarasın üüsek uurda, başardıykan gidäsin işlemää. Sän bu zanaatı beenmäzsin, bu zanaatı istämäzsin kazanmaa, gelmä ora, ver bu eri başkasına. Büünkü gün Moldovada üüsek üüretmä kurumnarın finanslamak uurunda eni formulası deneler, angısını iki yıl geeri kablettilär. Ona görä, eer student, angısı bücettä üürener, istämeer ileri dooru üürenmää ya onu bu kurumdan prost notalar için koolêrlar, lääzım olacek çevirsin harcanılmış devletlän parayı. Komrat devlet universitetin rektoru bölä kararı dooru sayêr. Gençlerä, angısına üürenerlär devlet uurunda, bücet erlerindä, o paralar kimin? Biz deeriz, onnar devletin. Ama devletin bücetini kim toplêêr? İnsan. İnsan vergileri öder, o vergilärlän bücetimiz kurulêr. Şindi bu vergilärlän, bu bücetin, angısı gençleri hazırlêêrlar, üürendiynän 4, 3 yıl ya da masteratta 1,5, 2 yıl, o genç başardıykan gitmeer işlemää te orada, angısı ona devlet yardım etti. Demäk, insan yardım etti, üüretti onu. Bu diil gözäl. Bu diil dooru. O genç, angısı üürendi devletin parasınnan, insanın parasınnan, o lääzım bilsin, ani onu bekleerlär neredä? Şkolada. Onu bekleerlär o predpriyatiyelerdä, neredä o lääzım çalışsın. O gitmäzsä oraya, ozaman para zanedildi. Faydasız. Ama var taa bir önemli kural, angısı studentin hem üüretmä kurumun arasında lääzım bakılsın. Ki olsun hak istemää bu studenttän parayı geeri, eer o istämeer başarmaktan sora işlemää, lääzım bu iş erlerini ona ilkin teklif etmää, paylaşêr düşünmeklerinnän Sergey Zahareya. Bundan kaarä, sayêr rektor, gelän studentlärlän lääzım zanaat ayırılmasında da hazırlamak işini götürmää. Biz lääzım çalışalım ne deyni. Devlet lääzım kendinä yapsın plan. Hazırladıykan bu gençleri, onnar lääzım o varımlı hem sorumlu olsunnar devletä. İkinci, burada lääzım pek dikkat olmaa te o proţeslerä. Genç başaramadı ya da braktı universiteti, angı priçina için, ne oldu onun? Ya hastalandı, ya bir başka proţeslär onun önünä çıktılar, ya, demää, evdä bir şey ölä oldu, diil islää. Onun için dä lääzım burada bakmaa, alatlamamaa. Eni formulanın kullanılması, angısına görä plannanêr bücettä harcanılmış parayı studentlerdän geeri çevirmää, var nasıl şindän sora bu güzdän başlanılsın. Lüdmila Novak, Vlad Tabaçuk, Mariya Kazako, GRT Haberlär.